Croeso i fersiwn arbennig. Ys gennych chi'n syniad pa mor arbennig di'r sesiwn yma? Achos da ni wedi recordio 2 awr yn barod, ond nath o'n gweithio. Felly da ni'n dechrau eto. Achos mae pob penod o Colli'r Plot yn wahanol ac yn arbennig. Ond mi ddechreuodd efo ti'n, Dafydd. Nid i egluro pam bod ti'n gorfod dal y teclyn na i dy geg cyn siarad efo ni? Wel, dwi wedi dod i fyny i Feirionnydd yn arbennig ar gyfer y sesiwn yma. Ac yn anffodus, ddys i yma, meddwl bod fi'n gwneud ffafr hefo pawb ar genedl, a wedyn sylweddoli bod fi wedi gadael y meicroffon a'r headphones lawr yng Nghaerdydd. Ac oherwydd hynny, doedden ni ddim yn gallu recordio am yr cyfnod ydyn ni fod wedi drefnu yn wreiddiol. Sori. Ti'n edrych yn cool, do? Ti'n edrych yn cool. Ond ydyn ni'n cael... Diolch, o'n i'n mynd i ofyn, ydyn ni'n cael dweud... Ti'n cael chydig bach o... Erbyn hyn, yndan. O. Da ni'n gorau ail gychwyn hwn o'n lle. Da ni'n cychwyn o fam. Well i gliro di bobl mae'n dall pam bod ti wedi dod i Feirionnydd. Diolch yn fawr i Sesiwn Fawr Sesiwn Fawr Digi-Dol. Ond dyna trola, dwi'n mynd i ddweud dol, a ni ddim mewn i hynna. Ond nhw sydd wedi gofyn i ni recordio hwn yn arbennig iddyn nhw, a pwy bynnag arall sy'n gwrando, a maen nhw wedi gofyn i gael thema Feirionnydd. Felly mae'n neud sens, cos mae Sian, pa ran o Feirionnydd wyt ti, Sian? Pendryn, felly dwi yn Feirionnydd. So ni'n cerdded chydig bach fod cwswn ni ddim. Paid a cered. A Manon, i ti gael dy fagu ochra Bethesda, pa ran o Feirionnydd wyt ti? Dwi yn Feirionnydd ym Mrod y Synni. A dwi reit y canol, do gella. A wedyn, Dafydd... Ti rhyngtha ni. Dwi rhyngtha chi. A wedyn, o'n i'm yn meddwl bod gen Dafydd unrhyw gysylltiad efo Feirionnydd, ond dyn ni'n anghywir, Dafydd. Mae teulu mam yn dod o Feirionnydd. A dyna lle dwi rwan, yn Llanfair yn ymyl Harlach. Heb feicroffon, ond dwi yn Llanfair yn Harlach. Ac Aled... A dyna pam dwi'n gwrdd. O ie. Ac Aled, oedd ti'n gwybod tan heno bod yna ffasiwn leia sy'n Feirionnydd? O'n i yn gwybod am Feirionnydd. Nes i cwrdd ar rhywun unwaith a gofyn lle oedd e'n dod, a nath ei gweud Feirionnydd. Cesail Cymru, wedodd e. Os ti'n meddwl Cymru fel siarp rhywun, fi'n byw yn y cesail. Dwi'n meddwl na port o'n nhw. Cesail na ceilliad i ddo. Gofyn. A fi'n yn poeni am y gair... O, diar. Beth bynnag. Feirionnydd sydd efo'r fanner o'r hefyd. Dych chi'n gweld banner? O, bendant. Mae mor, gwma werth i googlo. Mae yna eifr. A hael. Ac awyr las. A da ni'n gallu neud hwn ar shared screen. Da ni'n gallu weld o ar shared screen. Os ti'n dall sydd yn neud, go ahead. Dwi'n mynd i dwtio byd, dwi'n mynd i tywtio'r un bwtwm arall. Na, paid. Ysa rwy'n yn neud share screen? Ie, dyna beth dwi'n mynd i dweud. Oce, tra mae o'n chwilio da, Manon, o'n i'n dall bod ti ddim yn siŵr lle oedd ffinia sy'n Feirionnydd. Wel na, achos da ni wedi cael gyfres o gwestiynau yn do cyn dîm tu ôl i Sesiwn Fawr, ac o'n i'n meddwl pan o'n i'n meddwl am yr atebion o'r gwestiynau, lle mae Feirionnydd yn gorffan? A dwi'n gwybod y reit dda yn yn ardal yn hun, achos bod Feirionnydd yn gorffan efo Afon Dyfi. Ar môr. Ond ti ar môr. Wel, ni bi ar môr hefyd, mae fo. Ond i'r gogledd, o'n i'n meddwl bod port yn Feirionnydd? Na. Na. Pan ti'n croesi'r cob, ti'n gadael Feirionnydd. Aled, mae rhaid i chdi adael i fi share screen mwyn dangos y fflag yma. Yn iawn nawr, Dafydd. Ydi hwnna?
Dafydd Llywelyn has. Wow, cool. Na Ma' ni. hwnna'n ddel, So, di. Gwanas dy'r un ar y gwylod. Wedyn, Sian Ah, dy'r un ar y chdi. oce, da ni gwybod chdi di'r hael. Mae'n eitha psychedelic yn di. Mae'n ffantastig o fanna. Pwy feddyliol? Oce, be di cefndir y fflag yna? Glas. Ar ôl sesiwn fawr Digi-Dol, nath rhywun... O'n i'n mynd i ddweud. Dwi fod i wybod, ond dwi Ocê, di anghofio. Pwy smociodd rhywbeth? A wedyn meddwl, oce. Oes da rhywun yn gwybod beth i cefndir y fflag yma? Wel, o'n i, ond dwi di anghofio, sori. On. Dwi'n meddwl, Mae ar ryw frwydr yn rhywle. o'n i beidio sboilio fo efo'r gwirionedd, ie. Ie. Ddigon o hwyl, dydi. Na fo. Geith o fynd rhan, da fi. Da chi eisiau fi ddangos yn ymchwil chi'n sydyn, na'n fynd drwy fo'n gyfrym, achos nes i googlo Feirionnydd, ynddo? Gyda llaw, 2 en sydd yn Feirionnydd, ynddo, Sian? Ie, a un yn Feirionnydd a dwi'n mynd all pam. Dwi'n am chwaith. Dwi'n gorau sbio yn y geiriadur bob tro bron. Beth bynnag, estalwm, de, Feirionnydd oedd o afon Dyfi yn y de i'r afon Mawddach, sydd ddim llawer pellach a Dolgella. A wedyn o Aberdyfi i'r Hobell Fawr, sef y mynydd da chi'n pasio pan da chi'n mynd o Bala am Dolgella. O ma'n nes a Dolgella. Felly, bychan iawn oedd o. Ac oedd ar Dudwy a Phenllyn a Mawddwy a hynna ar wahân. Ac tan y 9fed ganrif, oedd Feirionnydd yn deyrnas annibynnol, efo llwyth o frenhinoedd a llwyth o enwa, a'r un gorau nes i ffeindio oedd gwrin farfdrwch ap Cadwaladr. Ac os gai, dwi braidd yn hwyr gael babi wan dw, ond tason ni wedi. Swn i di alw fo'n gwrin farfdrwch. Neu, So mae'n neud enw cath iawn, se. neu Gari, fel oedd ei ffrindiau fo'n galw. Gari. Wedyn, de, y si Feirionnydd, fel da ni'n gofio fo, gath o'i greu yn 1284. Lle mae yna spel yn ôl, di. A fel na fuodd o fwy neu lai, tan 1996, pan gath o'i wneud yr Ran y Wynedd yn swyddogol. Ac erbyn hyn, dyn ni'n South Gwynedd. Aled, neu di edrych fel bod gen ti ddiddordeb, please. Mae'r gweddill yna ni llwyddo i wneud. Oedd o'n i'n meddwl bod hwnna'n ddiddorol. Oeddech chi ddim, lle? Mae'r peth bod wedi bod yn annibynnol. Dwi'n eitha diddorol. Dwi'n gallu dechrau yes Feirionnydd. A'i syniad sesiwn fawr Dolgella di denu cynulleidfa? Just gofyn di. O'n i'n meddwl sy'n ni roi cefndir i chi, mwyn helpu chi ateb rhai o'r cwestiynau. Gyda llaw, dych chi'n licio ni fi? Tŷ newydd. Posh. Mae dy... Dych chi'n licio nistia derw fi? Dych chi'n gweld? Dystyn derw. Ysi, mae'n rhaid bod chdi'n gwerthu lot o lyfrau. Ti di mynd i ryw Airbnb just am heno do. Yna beth ti di gwneud. Na, lot o doilets dwi'n meddwl. A ti di ffeindio ryw ddilledyn crand ar y diawl. Fel arfer pam da ni'n neud colli plot, ti'n gwisgo baseball cap, smocio, a rhegi fel trwpar. A heno ti di gwisgo ryw flowsan grand. Wel, flowsan. Swn i'n mynd i crand. Flowsan. Diolch, Dafydd. A mae'r gwall hefyd. Gwall. Pa liw Braidd yn hir. Tawait. So ni'n torri... O, sbio, mae Manon. Beth ti'n dangos dy dalcen? Sgen ti'n ffringe, agos? Iesu, hold on. O'n i eisiau just gweld lot o dalcen. Dwi'n Bethan Gwanas. Nes i just gweld dalcen. Erbyn meddwl... Gofyn gwestiwn, Gwanas. Oce. Mae'r pwyllgor wedi wneud llwyth o gwestiynau i ni. A cynta, dwi'n meddwl bod o'n uffernol anodd i ni ateb. Enwch eich hoff nofel sydd wedi lleoli Feirionnydd
Neu oes na un fysa chi'n yn hargymell fod eraill yn ei darllen? Wel, dwi'n meddwl, so well i fi'n y rheol fan hyn, dyn ni ddim yn cael enwi'n nofelau'n hynna'n mae heini sy'n dod i'n meddyliau ni. Dwi wedi rhoi reol i'n hyn i beidio enwi'r ein gilydd chwaith, achos mae'n bach yn beth Okay, mawr. mae hynna braidd yn di. Felly, So, dyn ni'n enwi'n hynna'n na'n o flaen gilydd. llaw. Mae hyn fatha Desert Island Discs ydi, heblaw am y Beibl. Ti'n cymharu'n gwaith ni? O, gwaith Shakespeare. Oce ta. Sian, ti eisiau ateb hwnna gyntaf ta? Be dy hoff nofel di lleoli Meirionnydd? Dwi'n gobeithio bod fi'n iawn o ran ffinia, de. O ti'n y gorchydd. Ydy'r un amlwg. Sian gofio am hwnna. A fi, nes i ddim ystyrio fel nofel Meirionnydd yn fawr iawn. Sut nes i angofio? O, Dwi'n na, perthyn ia, iddyn nhw. Do, nes i ar y Google pen yna i neu siw bod fi'n iawn, ond dwi'n iawn. Oed, cos mallwyd ydy'r ffin de. A mae hwnna'n dinas mawrwyd ydy. Ie. Yndi. Dewis da. Ma, yndi. Gol, Dafydd yn camol. O, pa un ti'n dewis da, Dafydd? Dim un. Does yna un nofel sy'n un argymell i neb ddarllen. Swn i'n meddwl, sy'n pwynt agos. Be sydd wedi allan o Feirionnydd? Be sydd wedi allan o Feirionnydd? Rhywbeth o werth ar wahân i Angharad Price? Ddim byd, nagos. Swn i'n awgrymu Dewi Prysor Brithyll. O, diddorol. Chi'n dewis yr un yna? Achos honna y nofel gynta i fi i darllen o eiddo. Ac bod, dwi'n meddwl bod o yn naturiol mae lladd Duw yn gret a bob dim, ond swn i'n dweud na Brithyll o ran cymeriadau ydy y rei sydd hefo fwy o potensial, dwi'n meddwl. Dwi'n jyst yn mwynhau gymaint ar stwff Prysor. Wel, yr un dwi wedi dewis nath ysbrydoli Prysor, sef Cyw Hael. Twm Miall, neu Lliw. Ie. Nes i ystyrio hwnna oedd, mae'n rhaid i ddweud, yn lyflu. Honna, a mae fel sy'n bobl di anghofio amdani braidd do. Gath i gyfres dyledu, dwi'n mynd dweud, ond dwi'n cofio ni wrth y modd efo'r llyfr. A chwarae teg i Twm, fo ar ei ddeithau dyle bod fi'n sgwennu hefyd, felly mae gennau lot i ddiolch iddo fo. Cos nath o'n neud dwyd o Cyw Hael, Cyw Dol, ac oedd o fod i wneud trydydd un doedd. Q8. Ond ddoth i ddim. A chi bod i chwerthu manna, nath chi ddim. Joc oedd hwnna, ie. O na, mae'n wir. Cyw Hael, Cyw Dol a Q8. Hael gyntaf. Dyna pam nath am sgwennu hi felly. Wrth modd golygu. Da ni dal yn waiting. Da, wan. Felly, Manon, dwi'n cymryd bod ti wedi dewis yn gwahanol. Do, a nes i ffeindio hwn yn eitha hawdd, dweud y gwir. Dwi wedi dewis Teulu Lord Bach, Geraint Vaughan Jones. Dwi'n caru'r nofel yna, ynde. Mae'n saga deuluol, mae'n teimlo mor authentic. A mae'n un o heina fedri di fynd yn ôl ati, ti'n gwybod, o hyd, dwi'n jyst wrth y modd efo arddull Geraint Vaughan Jones efo. Unwaith eto, o'n i di anghofio am honna, a hefyd pan nes i ddarllen honna, o'n i tynnu'n het. A gath o lot o bres i sgwennu honna, do. Gath o grant cyngor celfyddyden, do. Do. Wel, oedd o'n heiddi, o. Oedd, a mae jyst yn rhywun, mae'n awdur sydd wedi cynhyrchu pethau mor safonol am amser eitha hir. A dwi'n meddwl, weithiau pan mae pobl yn neud hynna, maen nhw'n tueddu cael ei anghofio. Achos ti'n gwybod bod nhw'n mynd i fod yn dda. Neud rhywbeth arall da eto. Ia, dim mae hynna wir. Pa flwyddyn gafodd hwnna i chyhoeddi? Sgen i'n syniad. A i ddeitha chi wan, cos dwi wedi hel yn llyfrau. Talk amongst yourselves, i ddeitha chi. Nes i fwynhau yn y gwaed hefyd. 2008. Mae'r ddiweddar yna, ynddi? Teulu Lord Bach, ie. Da. Mae yna stwff da yn dod o Feirionnydd, di Dafydd? Hynna'n profi beth. Oce, da ni'n barod am yr ail gwestiwn. Pa nofel sydd wedi lleoli Meirionnydd sy'n gwneud ffilm dda? Nawn ni ddechrau fo Manon. Dwi wedi dewis un o'r Dewi Prysor. A fi. Dwi'n meddwl...
Lladd Duw. O, a fi! Diolch! S4C, da chi'n gwrando? Ydy Dewi Prysor di noddi y podlediad yma'n sgael? So be, mae nofela Dewi Prysor yn teimlo fel Meirionnydd i fi hefyd. Mae Meirionnydd yn gymeriad yn y nofel, a fedrai'n dychmygu tynnu wbath fatha Lladd Duw neu madarch allan o Feirionnydd a roed o'n rôl arall. Fedrai'n gweld sut yn gweithio, mae'n... Ond dyna pam nes i ddewis British. Achos o'n i'n meddwl, mae'r cymeriadau mor... Ti'n gwybod beth ydych chi'n dweud yn gynharach ynglyn â Twmiall, Bethan? Mae yna ddiniweidrwydd yn perthyn i'w gymeriadau fod, swn i'n dweud, ar straeon. Mae yna rhywbeth cynnas, mae yna rhywbeth anwyl. Hefo Dewi, mae yna ond bach mwy o edge, mae'n bach mwy o fi'n perthyn i'r hiwmor, a dwi'n meddwl bod o'n fwy... Dwi'n gwybod, mae'n hiwmor, mae'n gallu bod yn rhywbeth eitha calad, dydi. Ond mae'n rhywbeth mor iach, mor naturiol. Pa rin nes ti ddewis ta? Manon. Lladd Duw. Ie. Sydd yn rhyfedd, achos dwi'n gwybod os... Dwi'n cofio os di'n enwi lleoliad yn efo. Ond pan o'n i'n darllen hwnna, port oedd o'n ymhen, sydd ddim yn Meirionnydd, fel dwi'n gwybod. Ond dwi di anwybyddu yna, di dewis enw. Ond nes i, mwyn gwneud siŵr, cos o'n i'm yn cofio bod wedi enwi nunlla, a nes i ofyn efo, mae Lladd Duw yn Meirionnydd, dydy? A mae'n gysio ateb, yndi. O'n i'n meddwl os o'ch chi'n gallu rhoi di ochr a Bethesda fyd. Na? Gymuned chwarelyddol. Dwi'n gwybod, dwi'n just yn... Efo Lladd Duw, y nofela Dewi gyd, dwi'n meddwl bod mae o'n creu ffilm mor glir yn ymhenni. A dyna pam dwi'n meddwl sa'n neud ffilm. Ffilm, bysa. Ond, gai ddweud... A hefyd, o ran British. Sorry, Gwanes. O na, o'n i jyst swn i'n eisiau fo wneud ffilm o Cig a Gwaed, chos ar ei honna droi'n stumog i, a dwi wedi deud hynny fo. Ond Lladd Duw... O dwi dal yn di darllen Cig a Gwaed, cos mae bobl lot fwy tyff na fi di deud hynna, so mae ar silff o fanna. Meddylia anhygoel gallu sgwennu rhywbeth sydd yn troi stumog rhywun. Meddylia pŵer, di hynna. Mae rhaid chdi fod yn goblin o awdur i fedru ysgogi teimlad mor gry o hynna. Lle mae'r oen? Lle mae'r ddafad? O'n i di ddeud. Am bod ni wedi bod yn recordio ac yn ffaffian mor hir, oedd yng nghi fi eisiau PP, felly dwi wedi agor y French Windows, a wedyn mae'r David. Dych chi'n hapus efo'r sŵn, David? Da ni am Meirionnydd. Helo. Meirionnydd. Rai, y cwestiwn yna, o pa nofel fysa ti'n toi'n ffilm Dafydd Llywelyn, y cynhorchydd? Ond mae rai ddweud, swn i'n cytuno efo Manon, yr stwff Dewi. A dwi'n synnu mewn gwirionedd na does na neb wedi mentro i roi cyfres i Dewi. Sori, allai ddim cadw gwyneb sydd pan dwi'n clywed y sŵn brefyn yn y cefn. Mae stwff o, unwaith eto, so ti'n gallu dewis ystod eang o'i waith o. Achos mae gymeriadau fo mor real dyn ni. Dyna. A hefyd, dwi'n yn gwybod os da chi, ond hefo'r nofela cynnar, mae i benodau fo yn fer iawn. Mae'n mwy na lai fel golygfeydd. Felly mae gen ti rhyw fath o strwythyr yna'n barod. Mae o'n cynnig i hun yn naturiol, swn i'n dadlau. Wyt ti'n mynd ar un ffordd, Sian, neu sgen ti'n arall? O prysor y sicr i lawr, yr dair gyntaf di ffefryn. O gwneud ddau beth arall i lawr, drychwll Sian Llywelyn. A hefyd, os yn licio gweld mwy o stwff, defnyddio Mabinogi. Dwi'n gwybod bod Lluan Wen di wneud, ond mae yna lot mwy yn y Mabinogi ac yn Meirionnydd i wneud iws o'n efo fyd. O, fel mae'n digwydd, mae yna gyfrol ar y ffordd, does Manon? Straeon byrion hir gan nifer o awduresau, lle da ni wedi ysgrifennu'n fersiwn modern ni o rhai o ferched y Mabinogi. A dwi wedi darllen yn Manon, ydy Manon yn wedi darllen i fi.
Beth yn sgwennu'n amser, sti? O'n i'n meddwl bod ni fod i Dwi ddim yn brysur. drafod yn gweithio'n hynny. Na, o ia, di O'n i'n meddwl bod hynna'n... ni fod i drafod gweithio'n hynny. Sori. Mae Anghara Thomas di sgwennu'n am blodeuwedd yn hwfro hefyd. Rai, mae reit da. Oce. Iawn. O, hwn, dwi'n cwestiwn yma. Fedrwch chi feddwl am berson hanesyddol o Feirionnydd sy'n gwneud chwip o gymeriad mewn nofel neu i ddrama? A dwi'n mynd i ofyn hynna i Sian gyntaf. Os i lot o bobl lawr, ddeu gwir. Os dwi'n gorau dewis un, Hugh Llwyd. Cos dwi'n meddwl bod rhywun sy'n mynd i graig mewn canol afon a dŵr wyn rownd efo i ymarfer pregethu ac sydd efo rhyw ddiddordeb od braidd mewn gwrachod a ballu a crefydd. Ia, Hugh Llwyd. Unwain arall, Dwi'n meddwl gan bod gen ti fwy na Gen arall, oce. Ellis Wyn, Morgan Llwyd, Cynnal John Jones, Mes Garnedd, Sori. a wedyn dwi'n symud... Pwy ddod o sori? Pwy di Cyrnol John Jones? Nath Colli'r John Jones oedd un o'r un nath arwyddo'r warant i ddienyddio Siarl y cynta. Mae jyst y syniad bod rhywun o Maes Garnedd wedi gwneud hynna. A wedyn dwi eisiau criw o bobl lot fwy diweddar. Tyma bobl fatha Clough a Bertrand Russell a Richard Hughes, bobl deallusion Saesneg ddoth yma. A swn i jyst yn licio, dwi'n gwybod mwy am beoddagwedd y gymuned Gymraeg a teina. Gadwyd hynna chi fynd. Be am Dafydd, wyt ti'n gwybod am bobl o hanes Meirionnydd ar wahân iddyn nain? Heblin ni'n tair. Wel, digwydd bod oedd brawd taid oedd o'n sgwennu lot. John of John. A pan oedden ni'n clirio T9, ddethon ni ar draws i lyfrau fo. Mae rai fi ddeud, be mae Sian yn sôn am, y gymdeithas, ti'n gwybod, yn y 5 ar 60, mae yna gymaint o ddeunydd yn ei lyfrau fo. Mae rai fi ddeud, dwi'n mwynhau ffordd i mewn yn heini. Ond hefyd, dwi'n yn gwybod os ydych chi yn gyfarwydd ar awdur Lewis Lloyd. Ia. Ynddo. Wel, na gwanes? Na. Ti'n gweld, mae'r ddwy arall yn gweithiedig. Oedd Lewis Lloyd yn ddarlithydd yng Ngholeg Harlech ac oedd o'n arbenigwr ar y byd morwrol. Oedd wedi sgwennu lot efo Aled Eames. Am Bermo? Ie, na chdi. Ie. Wel, oedd Lewis Lloyd yn byw drws nesau nain. Oedd. Nes i ddarllen, pan o'n i'n sgwennu llanw, o'n i'n darllen lot o waith Lewis Lloyd. Ti'n gwybod be, na chdi gymeriad, achos pan o'n i'n iau, o'n i'n dod i aros i D9 yn aml. A wir chdi, oedd o'n gymeriad mor ddifyr. Mor ddifyr. Oedd o'n quirky, fatha personoliaeth quirky. Oedd. Oedd o'n slapun y foi, oedd o'n anfarth y foi. A wir chdi, dwi'n cofio cynnig pas iddo fo i Harlech. A mam yn diawlio, achos doedd hi ddim cweith yn siŵr os fysa o'n ffitio mewn i'r car i ddechrau. Ond wir i chdi, oedd o'r person anwyla sa ti'n gallu gael. Oedd o'n gawr o ddyn yn gorfforol, ond oedd o'n foi mor anwyl. Ac oedd gen fo danc pysgod anferthol yn tŷ. A wir i chdi, o'n i'n arfer, achos pan o'n i'n aros yma lle, o'n i'n mynd draw i sgwrsio fo yn ddyddiol, ac oedd jyst yn sôn am hanes Llanfair a hanes yr ardal. Wir chdi, nes i ddysgu gymaint gyda fo. A mi fysa fo yn gwneud testyn drama, dwi'n meddwl. Gwych. O'n i fysa'r capteiniad llong oedd o'n sgwennu amdanyn nhw hefyd. So neis cael epic am llong yn gadael Bermo, bysa? Wel, bysa, ond hefyd, bysa ti'n gallu gael, bysa ti'n gallu cyfuno i fywyd o gyda bywyd y capteiniad oedd o'n sgwennu amdanyn nhw, achos oedd o jyst yn gwirioni ar y môr. Wedyn, am fa'r llyfrau, dwi'n gwybod, mae gen i fel lyfrau trwchus uffernol.
yn ymwneud gyda gwahanol longa. Oedd hi, wir i chdi. Mae ei lyfrau fo jyst werth i darllen. Dwi'n mynd i llyfrgell. I chwilio am Lewis Lloyd. O gen ti rwy'n arall, neu dwi'n callu symud ymlaen at Manon? Na, cedi am Manon. Ce Manon, y cymeriadau hanesyddol mi. Mae gen i lyfr i ddangos i chi pwy dwi wedi dewis. Okay? A mae'r llyfr yma, mae'n ace, iawn? Bala. Ti'n iawn. Mae just... Sa'n neud ffilm anhygoel bydda, achos mae'n just yn fwy mor ddifyr. A just dwi'n meddwl y ffordd mae bobl di sgwennu amdano fo dros amser hefyd. Oedd o'n ddyn drwg, oedd o'n neud bethau effernol, a mae yna rhyw... Ti'n be mae hanes yn neud, mae amser yn pasio, a bron yn troi bobl i fewn i'r di reidus. Scamp, bach drwg. Ac o iawn oedd o'n wir yn eitha horrible. Ond, just cymeriad difyr yn seicolegol. Dwi ofyn bod fi wedi deud yna hwnna, achos mae'n rhan o'n i go wir eisiau sgwennu'r nofel yna. So, wneud neb ddwy'n y syniad yna, please. Gai coch bach y bala. Gewn ni ddim o'n ychan. Ond fi, un o cymeriadau dwi wedi dewis... O, ti wedi gorffen gyda llaw, o gen ti'n arall? Na. Mae Haf Llywelyn wedi cynnwys y cymeriad yma yn ei nofel Mab y Cychwr, ond o'n i'n meddwl bod yna fwy i ddeud. Hyw Nana Hen, oedd yn byw ymlastu Nana uwch ben Llanfachreth yn y 1580 ffwrna. A nath o ailgodi plasty Nana yn ofnadwy o grand, chos oedd o'n drewi o bres, ond doedd o chwaith ddim yn ddyn da, ac oedd gen fe lynion, sef teulu'r llwyn a teulu'r hengwrt yn y mysg, ac oedden nhw just yn horrible fe'i gilydd. A mi nathan nhw dwi'n meddwl na nhw ar ei ddeud wrth yr awdurdodau bod o wedi torri 10,000 o goed, neu 10,000,000, 10,000 o goed yn anghyfreithlon yn lle mae coed y brenin rwan. A gath o'i carchar am 2 flynedd. A wedyn oedd un o'n nhw'n gorau cyfadda, be di purge yn Gymraeg, ta waith. Ond a lot o beth yn digwydd, a oedd na rwy'n di cael ei ladd am chwarae bowls ar y Marian. Oedden nhw just yn... Mae'r atgasedd na rhwng y teuluoedd just yn anhygol. Yn chi ddynion do gella yn paffio neu by'n dynion Llanfachredd. O, dwi'n gweld hwnna ffilm go lew de. Yn fideo no. Wedyn hefyd, da chi wedi clywed am Rhys Jones Blaena Rhydymain? Nath o sefydlu Cymdeithas y Lloer i Gyddion. Oedden nhw'n cwerno... Oedden nhw'n mynd... Pan oedd hi'n noson Lloergan, neu noson Lleuad Llawn, oedd o a'i fet, y byddigion, os mwyn o lai, yn mynd i dafarn Hywel Dda, i feddwi, a sgwennu barddoniaeth, a cambihafio mwyn o lai. Dyn ni'n gwybod yn union beth yn digwydd, ond oedden nhw'n canu pethau masweddus y bellu. Oedd o ddim yn ogyn da'r ysgol, dyna lle gath o'i alw'n mwddrwg, a ath o'i Lundan i fod yn gyfreithiwr, ond dwi'n meddwl bod o wedi bod yn ogyn da fan o chwaith, andros o storis, ond boi de. Da chi wedi clywed am Cadwaladr Jones gath i grogi am ladd hogan o'r enw Sara yn Nolgella? Mae'n chwip o stori. Do. Da chi eisiau clywed i sgenna ni amser? Dydy Alan Llwyd ddim wedi cynnwys honna ni gyfrol? Nid i ddal y peth wrth y geg ato. Sydd. Ydy Alan Llwyd ddim wedi sôn am yr achos yna yn ei gyfrol ddiweddara? Ddylwn i wybod, ond dydw i ddim. Ond oedd Eigra di sgwennu amdani mewn cyfrol fach ffeithiol. Be mae Alan Llwyd i deud am y stori? Dwi'n siŵr bod hi'n un o'r straeon nath o ei chynnwys yn ei gyfrol ddario Goheiddi Llynedd. Dwi'n bron yn sicr. Adrodda'r hanes yna i ddech chi os dwi'n... Oedd Cadwaladr Jones yn ffarmwr 25 oed ac oedd o'n briod, ond nath o ddechrau potsian efo merch hun efo, yn ei 30, sef Sarah Hughes.
ond nath hi fi'w chiogi a'r sôn ydi bod hi wedi bod yn swnio'n yn efo'n bres a nath o golli limpyn a'i hitio hi ar ei ffen efo carreg a'i lladd hi. Wedyn oedd o 'di panicio a wedyn ma' nhw'n sôn bod o 'di trio i chladdu hi ond nath y cŵn ffindio hi felly nath o'i chodi hi a trio torri chorff hi ddarna a rhoi nhw'n yr afon a wrach so 'di bo'n iawn ond nath 'na rywun oedd yn croesi bont yr aran dach ch'mod wrth ymyl y lle siop kebabs yn Dolgella nathon nhw weld llaw neu troed neu beth yn sticio fyny yn y dŵr a ma' nhw'n ffindio mwy o ddarna o'n yr afon a wedyn ma' nhw'n ffindio allan na fo nath a pan nath yr heddlu yna nath o gyfadda'n syth ia fi nath a mi nath pobl Dolgella arwyddo petisiwn 8,000 o'nyn nhw yn deud peidiwch a'i grogi fo cos ma'n un fo iawn er bod o 'di lladd Sara. Ond dwi'n gwybod ma' 'na gymaint o stwff yn hyn ond mi gath o'i grogi ac oedd y boi wedi grogi fo oedd bobl Dolgella'n gweiddi yn efo ac yn bod yn gas efo pan oedd hwnnw'n trio gadael y dre. Mae'n andros o stori achos mae gen ti'r hogyn 'ma o pawb yn licio ond mae gen ti Sara druan. Fe amdani hi cos o bobl yn galw hi merch sengl. Oedd hi'n gofyn amdano fo neu oedd hi'n trio come on. So ni wrth y modd yn drama neu ffilm neu nofel sy'n rhoi y ddwy ochr de. A wedyn fi by'r stori yna iawn. Felly, ydy hyn yn denu chdi ddod i fyny i Ddolgella ac i Feirionnydd Aled? Clywed yr holl straeon difyr yma. Ie, na i ddim yn bysgota, dwi'n meddwl. Bwrdd twristiaeth Meirionnydd, dwi'n meddwl, a gwanast yr un i gadeirio fo. Na, dwi'n siŵr bod Alan Llwyd wedi sôn am hwnna. Darllena'r, dwi'n siŵr bod o. Fi rai fi Pan ddys di Sara hi. Ie. Bydd. Be di'r sŵn cnocio na'n cefndir? Mae'r defaid yn tŷ byn hyn. Hwnnw'n mynd i ddweud. Tra dwi'n sôn am Sara a Cadwaladr, i mi dyna'r lleoliad sy'n heb i ddefnyddio mewn nofel neu ddrama. Bristi'r ffôn ar ochr yna Dolgella. Sa'n neb di ffilmio fanna. Felly fanna so'n i'n ffilmio. Felly, lle ti'n meddwl ma nhw'n? Dwi'm yn gwybod os oes na lot o lenyddiaeth am y lle yma. Felly allai bod na, dwi'm yn gwybod amdano fo. Ond mae'n twrog. Mae'n twrog mor neis. Dwi wedi bod yn cerdded yn aniweddar a mae jyst gymaint o hanes. Ti'n gweld o'r adeiladau, ti'n gweld o'r adfeilion a falle pan o 8 o hanes yna. A mae jyst yn lle mor... Ti isio sgwennu amdano fo pan ti'n mynd. Ti'n gwybod, mae'n un o'r llefydd yna. Ti'n teimlo'r hanes, felly fanna. A mae gen ti'r... Ond i di'r rhaid, mae'n twrog ag allydan i lawr y fyd. O ie. A fydda'n meddwl am nynlla. Ie. A wedyn nes i roi trailer ganllwyd. Oes na reswm? O, just iconic, dydi? Mae ydi. Ar neuad bentre ddi dros y ffordd. Ia! Yr holl celebs Cymraeg sydd wedi pipi yn y toilets. Just ar toilets na'n gallu siarad. Mae hwnna'n drama'n toilets ganllwyd. Drwyd. Ie. Mae yna sybrydion am toilets ganllwyd, oes? Oes? Mae yna bach o gos. Oes? Dwi'n mynd i ddweud. Bach o be? O gos. Mae Aled yn dweud paid a mynd i fanna. Oce. Ond o'n i'n meddwl, Dyfu Junction, da chi'n gwybod, ydy Dyfu Junction am ys i fi o'n? Na. A mae di cael ei wneud. Croesi'r afon, do. Do. Ond o'n i'n meddwl am toilets ganllwyd fel Dyfu Junction. Ti'n fel nhw'n wneud... Ia, chi'n cofio'r pantomime Dyfu Junction? Meddylia pantomime digwydd yn toilets ganllwyd. Dafydd, ti di'r un i sgwennu hwnna? Gei di hwnna, Dafydd? Ia. Dwi eisiau credit, ond gei di. So ni feddwl, de, na Bermo fysa'r lle i neu cyfres. Meddyliau di
meddwl ydy'r croesdoriad sgyn ti fan yna. Dwi'n meddwl bod Bermo just wir i chdi. A hefyd y gwahaniaeth sy'n ar rhwng Bermo'n Gaea a Bermo'n Rhad. Mae'n cynnig i hun mor naturiol. Bermo heddiw neu Bermo chydig yn ôl? Swn i'n deud Bermo o bosib yn yr 8 a'r 90au. Achos dwi'n meddwl na dyna pa bryd nath o fynd yn wirioneddol yn le lle oedd pawb... Mae gen i enw drwg does, waith i rywun bod yn onest ddim. Mae Bermo, mae yna stigma yn gysylltiedig â Bermo does. Ond mae yna hanes difyr i Bermo hefyd, oedd o'n arfer bod yn le ffyniannus ac oedd o'n arfer bod yn le llewyrchus. Ac erbyn hyn, mae o'n cael ei weld fel rhywle lle mae bobl ddwad yn cael ei roed yna, oherwydd dyn nhw'n gwybod beth arall i wneud efo nhw. Felly mae'r newid yna, mae'r traws newid yna. Ond hefyd, ti'n gwybod hyd yn oed rwan, os ti'n mynd yna go iawn yn edrych na, os ti'n treulio amser yna, mae'n lle mor braf. Mae yna gymuned yna. Ond mae jyst yn ddiddorol achos bod yna sawl cymuned yna hefyd mewn lle mor fach. Dyna di'r peth. A ti'n gwybod, yr ddelwedd ydy, bod Bermo yn rhywle fysa ti'n mynd treulio amser yna o dy wirfodd. Ond mae o'n le, fel ti'n dweud, mae yna gymaint o lefydd anhygoel yna. Ac meddyliad i amdano fo hefyd, mae wedi cael ei amgylchynu hefo ardaloedd gwledig a digon aniol. Ac eto, ti'n trafod hefo bobl, a mae bobl i weld yn gwybod am Bermo. Dwi'n meddwl bod hwnna'n... Swn i'n dweud bod Bermo lot gwell rwan nag oedd o'n yr 80au. Mae di mynd chydig bach mwy upmarket yn fy marn i, de. Fel un oedd yn mynd i Sandals. Ond rhaid i'n sticio yn y carpad, da. Os ti jyst yn edrych ar y siopa, ti'n mynd lot o bethau reit high-end. Ond i fi, ti'n gweld... Ond dyna pam swn i yn ei leol yn yr 8 a'r 90au, ti'n gweld? Difyrach. Gan y 70au, de, oedd yn hen yn corobi ni'n cadw milk bar yna. Ac oedd o ei ffrind yn canu penillion. Fela, i bobl. Felly mae di newid... Yn y milk bar? Yn y milk bar yn Bermo. Oedd o'n dipyn o gymeriad yn corobi. Beth bynnag. Os o rwy'n arall heb... Na, da ni gyd i ateb hwnna'n do. Lleoliad. A hwnna oedd y cwestiwn ola? O, na. Un cwestiwn arall. Allen ni ateb hwn efo un yna bron. Be ydy'r farn am roi enw ffug ar leoliad mewn nofel neu ddrama? Ydy hi'n bwysig i gynnwys enwa llefydd go iawn mewn gweithiau llenyddol? Dafydd? Dwi'n meddwl bod o yn braf bod chdi yn gallu cyplysu gwaith gyda ardal benodol. Achos wedyn, dwi'n meddwl bod o'n creu difyrwch, a mae'n creu mwy o ddiddordeb. A hefyd, dwi'n meddwl bod o'n haws i greu darlun yn ychymyg y gynulleidfa drwy leoli lle'n union wyt ti wedi gosod y gwaith. Felly, swn i'n dweud, ar bob cyfri. Gai just gofyn beth yw'r swm plink mewn tin yma nawr? Ie. Woodburnery. Na. Dyma, mae'n Woodburnery yn oeri. Wrach. Ond mae'n iawn, allai tynnu fa allan. Paid o tynnu Woodburnery allan. A ni o bod to rwy'n y gollon. Wel, Sian? Na, hi fi dio. Oce. Be amdano ti? Dibynnu di'r atab, de. Wsti, mae gweithio ar ein o fel a mae ddim y peth iawn i wneud i eraill. A dwi'n meddwl bod ni hefyd, ysdi, mae gen Gerfon, o, mae teulu bach, dydy, dwi'n meddwl, diolch yn dau blaena. O, na di. Wel, dwi'n siŵr. Dwi'n meddwl... Dwi'n gwybod wan, dwi'n dechrau aman hyn wan. Dwi'n cofio. Ond mae'n ddigri ynddi mewn ffordd, achos hyd yn oed os dydio ddim wedi, da ni gyd... Mae cymryd yn union. Y sicr mae gen Gerfon rai lle, dio ddim yn deud
blaenau neu llan. Gai jyst dweud dwi'n mor jealous bod chdi'n nabod o ddigon da i alw fo'n ger fôn. Dim fel starstruck, bai proxy. O ia, oedd o'n ysgu fi ti gweld, so unau dweud Mr Geraint Fawr Jones. Mr Jones. Ti'n galw fo'n chi? Ia, ne... Ynddo, So ni'n galw fo'n Mr Vaughan Jones. ia. Mae'n anodd iawn newid, ia. Na, chi, bendant. A dwi'n meddwl, dwi'n bos o'n i'n gweiddi ger fôn yn y fawr dros stryd. Oce. Be fysa ti weiddi yno? Sir. O, just, helo. Sir, ia. So, da chi? Achos pan mae rwy'n di bod yn athro, mae'n anodd galw nhw'n unrhyw beth arall, cos dwi'n cael bobl yn dal i alw fy'n, hello miss, a ti'n mynd, oh god. O'n i'n cysau fod y miss. Beth bynnag, miss, neu Mrs, beth bynnag wyt ti, Ms Steffan Ross. Beth ti'n meddwl am enwau llefydd? Dwi'n cytuno fo Dafydd bod o'n helpu i'r darllenydd agosau os licio di at y nofel, ond dwi wedi wneud o sawl tro wedi rhoi enwau eraill. A dwi'n gweud yn siŵr, efo nofel a plant i gyd. A dwi'n yn gwybod pam, achos dwi wastad yn gwybod lle am le dwi'n sgwennu yn ymhen. Mae wastad yn le go iawn. Dwi'n sgwennu lot am Llangefni. Ys gen i'n gysylltiad efo Llangefni, ond mewn sawl nofel yn ymhen i Llangefni. Dwi'n galw fo'n beth eraill. Ydy hyn oherwydd ysdi, ti'n ôl i beth sy'n poeni Dafydd lot am bethau, bod Cymru fach a pawb yn ebod fach, ac wyt ti ddim isio rhoi mwrdwr neu rhywbeth Wel, dwi'n gwybod achos dwi'n licio... yn traws dyda, lle bod chdi'n upsetio pawb yn traws. Dwi'n licio y llefydd dwi'n sgwennu am. Dwi'n di tueddu sgwennu am lefydd sydd ddim yn lefydd neis. Mae'n wastad beth i'w mwynhau am le. A hyd yn oed efo fi a Garan Ramsey yn ddiweddar, dwi ddim di enwi Bangor mod i wedi enwi strydoedd ym Mangor. Lle dwi just ddim yn gyson o gwbl. Be amdano chdi fatha? Be amdano, ie. Y nofel gyntaf nes i sgwennu amdani, nes i alw'r dre yn Tredd Ôl. Ond oedd yn hollol amlwg na Dolgellau ddo. Ond dwi'n meddwl o'n i, ddim yn gwybod pam, ryw elfen o ddim eisiau bobl... Dwi'n yn gwybod, wrach bod fi'n digon hyderus i gyflwyno Dolgellau bobl. A hefyd oedd o'n gymysgedd o Dolgellau llefydd eraill. Ond rwan, dwi'n gweld rhywbeth chydig bach yn prisi i wneud pam swn i wedi deud Dolgellau. Achos dwi ddim wedi cuddio'r ffaith na Dolgellau ydi dwy nofel arall a un hanesyddol. Ond... Hyder, ella? Dwi'n meddwl na hyder, ydi o. Ond... Mae o hefyd yn dy gyfyngu di dydy. Os wyt ti'n rhaid enw iawn, a sa ti'n ffindio hynna'r ffordd trwad, sa'n handi cael lladd yn y nofel yma. A dos o ddim lladd yn y dre. Dyna pam nes i dreulio 10 mlynedd yn sgwennu i Botany Bay, cos o'n i'n gorfod cael y strydoedd o'n iawn, o'n i'n gorfod cael yr enwau, y cyfnod... O gen i'n dewis ond osod o'n Dolgellau, ond nes i ddysgu'n wers am hana. Felly ti'n cael mwy o ryddid yn gwneud rhywle fyny. A hefyd, mae dy darllenydd di'n gallu dychmygu lle hunan. Ond, fi fel darllenydd, os di rhywle wedi cael ei osod o rhywle penodol, dwi'n licio mynd i'r lle hwnnw wedyn. A crwydro a teimlo mae fi'n ail fyw'r nofel. Felly, mae'n dibynnu. Dwi'n cytuno efo Sian. Ond dewch i Feirionnydd, de. A dewch i Sesiwn Fawr blwyddyn nesa. Ie, dewch. Sesiwn Fawr. Gobeithio gan i sesiwn go iawn. Go iawn. Ges i gynnal gweithdy efo bobl go iawn, mewn stafell go iawn bore yma. Ges i fwynhau. Nes i gynnal un ar-lein, ac oedd na ddysgwr o Loegr sydd yn hoffi Colli'r Plot. Felly, diolch o'r iawn, Gareth. Ac oedd yn meddwl bod Dafydd yn ddoniol iawn. Gareth! Dafydd oedd o licio. Iesu, ia? Sorry.
Ti'n awgrymu hynny? Manon. Be ti'n awgrymu hynny, Manon? Sori, Mark. Reit, Felly- Alec, dwi'n amser ni fynd o'n plis. Yndi. Iawn. Dylsen ni ddeud, dwi'n meddwl, diolch arbennig iawn, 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 mwy nag arfer i Aled yma. Mm. Ia, mae di bod y sant. Da ni wedi bod yma ers 2:00 pnawn yma. Clymu wir sy'n ei gilydd. Na, go iawn, Aled. Er bod chdi ddim yn dod o Feirionnydd, dwi'n meddwl allan ni wneud chdi'n aelod anrhydeddus o Feirionnydd. Ti'n meddwl be, fel un sy'n hoffi seiclo, nes i sylweddoli wrth i chi siarad gymaint fi wedi seiclo yn Meirionnydd. Da coed y brenin yn lle anhygoel. A hefyd yr hewl rhwng Harlech lawr Tywyn a ti'n meddwl ar hyd yr arfordir fyna. A'r beic hewl, dim yn yr haf, ond rhaid llawn twristiaid, ond chi'n modd, ar ôl nhw diflannu mis Medi, mae just yn anhygoel o'r hewl i seiclo, a byddai fi'n awgrymu unrhyw un i fynd seiclo yn Meirionnydd. Ar hynny, ta-ta. Wel, dyna ni. Diolch am wrando ar benod arall o Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio bod chi'n di mwynhau gymaint â ni. Os gennych chi gwestiynau, mae croeso chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'w sesiwn fawr am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi danysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Ac mae'n groeso i chi adolygiad, 5 seran, plis, i'n helpu ni. Cofiwch rannu ein podlediad bach ni efo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoot, a'r trac ydy O Nefoedd. Os ydych chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.